Supaya hami dihatam dohot di bagabagam, asa Jepang hami hasonangan, saliling nililengna marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik palimahun dohot lapatanna. Patik palimahun ikon pasangapom mudo natorasmu asa mertua ho jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jahuba de Batam di ho. Dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akkarajata rodiakka na tua-tua dang jadi paroot tarimas nasida ikko patuddo hita jala ikon holong rohatta tu nasida siuluad do nasida jala sisubutor do rohana. Songonima patik ni debata atong rak mangidogogo mahita. Ale Tuhan debata say pergugoi mahami mangulahon nahobar di patikmi. Amin.
poti madosatta diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si roha jala partalup ni roha, jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni sese sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami, dukun asini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo, nahu pangasahok kami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesahan ni dosa, satok kidohu tadikon ho, alai papunghok kumaho muse, marhite-hite akka asini roha godang, tagad di papiar ni murukku, huta bunihon bohikku satokin maradopokko, alai marhite-hite dengan basa salileng nilelengna, asyakku ho, ninna jahoba si palua ho, hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Debata nagabi turpo kepistel di perminggu tahun imasian Markus 4 memuka masian ayat 35 sahat tu ayat 40 sada tajahama marsika soren. Jadi laos dinasadari dungbot ari di dokma tunasida beta marparau mahita tu beribaan. Dungi masa mahaba-haba nagugu si tutu, jadi disapakom magalubangi tu bagasan parawi maradu diguhi parawi. Jadi hehe maibana hona hata ma alugui di bahen didok ma tutawe sip ma so jadi so ma alugui jala menak si tutuma
Jadi hata huta situ tuma nasida jalan masih padoham ma halak dia doon guru dok na do hape alugo rodi tawi ima sahatna mertua do akan na mangihon hata ni debata jala nau peosa. Tidak koma hapor siauteng songon nani hatidak kun ni dongata sa hapor siaon disadok portipion ra mahita mandok au porsea di debata jahoba ido ama pargugo naso hatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imanani tubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantot di perbadia ardorang sohabubuhan ido tuhatta natumaun na bernit di pakuhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tubanu atoru dung ditanom namulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata jahoba amanai parguguna sohatu dosani disimai bana pemula sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia caladong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosa dan dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabegema ed pujian siankor ina Maria.
Tagbegema titing namaragam di huriaton. Titing Minggu 27 Juni 2024. Naparjolo Guarni Minggu tasadarion Imam Minggu paupaton dung Trinitatis lapatanna ha situlu sadau ni dibata doho topik Minggu jauh-jauh tu Jehovah di hagugutan nasidai. Napaduahon titing namaragam sada perjamita tamu. Sadarion Minggu tanggal 27 Juni 2024 nama kobasi Minggu pukul 2 WIB Ima Pendeta Dr. Martongo Sitinjak Pendeta HKBP nama kobasi gabe dosen di Universitas Siliman Filipina saluhut ruas perhalado dohot pangula nagok tiki pasahaton moliate di pakobasion ni amang padita Dr. Martongo Sitijak. 2. Pilihan tadaholong tu keluarga almarhum Situa Jackson Tambunan. Sadarion Minggu tanggal 27 Juni 2024 papungu pilihan dohita tu keluarga Situa Jackson Tambunan almarhum marhite amplop di sude permingguon. Tada ni holong ta di pakobasion ni Situa Jackson Tambunan almarhum. Pilihan sada A, sada B doho 2, tapasahat adorang sojamita, jala pilihan tu keluarga Situa almarhum Jackson Tambunan, dung sipul jamita tujolo. Napatuluhon mutasi pendeta. Hobartu surat keputusan doho ketetapan Eporus HKBP nomor 106 garis miring PDT garis miring SK garis miring 04 garis miring 2024 tanggal 15 April 2024 taringot mutasi pendeta Romauli Siahan STH Gabe pendeta fungsional HKBP Resort Kebayoran Selatan jala namanggatihon Ima pendeta Sihol Marito Simamora SSI Sian HKBP Tebet. Hobartusi A. Sadarion Minggu tanggal 27 Juni 2024 di Patupado Pangojakonon di HKBP Resort Kebayoran Selatan na niuluhon ni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Jala borhat do punguan seksi remaja pemuda doho seksi perempuan madongani Pangojakononi. Di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 pukul 10 sadawib di Patupado ulaon pawarhaton pendeta Romauli Siahan STH dohot mangojakon pendeta Sihol Marito Simamora SSI na niuluhon ni Preses HKBP Distrik 20 Banten jala di sude parmingguon di Patupado papungu pelean songot tada holong marhite amplop tu pawarhaton pendeta Romauli Siahan STH. 4. Wakil Sekretaris Huria hobartu keputusan sermon Jumat 21 Juni 2024 nagabe Wakil Sekretaris Huria Ima Amang Situa Lamasi Nababan. 5. Sakramen Pedidion Nabadia di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 di Patupa Huriata do Pedidion Nabadia tuaka anak ni Huriata Ima di parmingguan pukul 8 WIB pinangido ma tuaka natoras nidak danak nanaing tardidi asa madaptarhon yanakonna huhut mabuan surat hatorangan sian situawik buku keluarga jemaat dohot fotokopi akta nikah tua anak buah baju manang anak pertama. Katekisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 26 Juni 2024 pukul 10.05 WIB marenyanan di gedung sekolah minggu lantai seda. Onom Festival Kor Ama Distrik 20 Sada Banten. Nah di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 marenyanan di HKBP Perumnas Tangerang
kontingen Korama HKBP Tangerang Kota madohoti Festival Korama dalam rangka Pesta Parheon Ama HKBP se-distrik 20 Sada Banten. Jala madapot juara sada hasangapon ma di tuhatta. Pitu kor bersama Laho marningot jubileum 125 tahun seding HKBP manang pekabaran Injil tanggal 30 Juni 2024 rap mangedehon kor doho sude ruas di parmingguan pukul 8 doho pukul 11 pukul 10 sada wib namar judul kobarkan sending nadohot lirik di pasahat ganup situawik jala tusude peserta festival kor distrik asamad dohoti 2 hari per mingguani. Walu seksi paropuan ganup hari Jumat pukul 10.30 wib di Patu Pado senam sehat tusude kaum paropuan maringanan di koridor gereja HKBP Tangerang Kota. B. Pertanyaan seksi paropuan di hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 pukul 10.07 wib di Patu Pado pertanyaan seksi paropuan maringanan di gereja. Hobar tutitingon di pangidoma tusude punguan ina Kamis, ina Maria, ina Hana, ina Deborah, do sude paropuan sian ganup wik asamat dohoti pertanyaan. Nama kobasi ima paropuan sian wik 32 patupa kor punguan ina Kamis dohot napatu pahon konsumsi ima sian wik 8 wik sia wik 10 dohot wik 10 sada. C. Di hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 mamuka pukul 14 wib maringana di gereja di Patu Pado keterampilan tusude kaum paropuan khusus makeup dohot sanggul. Hobar tutitingon di pangidohom tusude kaum paropuan lau madohoti ulauni. Sia titing perbagason, titing paduahon, nang majalo pasu-pasu perbagason ma Dwi Christian Silitonga, anak ni Amang Tony Silitonga nahinan dohot inang Eva Lisa Morina Ginting, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 15, dohot Oroana Wiwi Indriani Boru Pandia, Boru ni Amang Dwi Kora Pandia nahinan, doho inang Salsali Sitopu nahinan, ruas gereja Batakaro Protestan MR Sarumbia Kabanjahe. Nunga majalo partupolo na di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024 di gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masu di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2024 di gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. B. Titing Perjolo nang majalo pasu-pasu perbagason ma Ariski Parnaungan Purba, anak ni Amang Parningotan Purba, dot inang Situa Mardelina Manurung, ruas HKBP Pos Pelayanan Onom, Kalda Resort Judika, Kabun Distrik 22 Riau, dohot Orwana, Debi Nelly Manurung, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sianwik 30, Boru ni Amang Jai Makmur Manurung doho inang Lentina Lumban Raja nunga majalo pertupolon na di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 di gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masun di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di gereja HKBP Pospel AFD Onom Kalda Resort Judika Kabun Distrik 22 Riau. C. Titing Parjolo nang majalo pasu-pasu perbagasom ma Poltak Mariono Purba, anak ni Amang Medi Parulian Purba, doho inang Sondang Siringoringo,
ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sianwik Pitu, dohot Orwana, Romaida Ito Yanda Siringoringo, Boruni Amang Situa Johnson Siringoringo, doho Inang Hermina Batubara, ruas HKBP Ciledug, Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Nunga Majalo Partupolo na di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 di HKBP Ciledug, Resort Serpong, 21 Banten. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di Gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. 10 ruas Nataba. Mamukka Sadarion Minggu tanggal 27 Juni 2024 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota, keluarga A Amang Sutrisno Tinambunan, Inang Febriani Natasha Panjaitan, ruas daftar ulang Nang Majalo Pamasumasuon di HKBP Pondok Cabe Resort Ciputat 21 Banten na di tanggal 2 Maret 2024 Nasida Maringanan di Jalan Kiai Haji Agus Salim nomor 20 RT 002 RW Sada Tanah Tinggi Wik Sada NRJ 24 Sada Pitu Opat Pitu. B. Nyonya Pendeta Sihombing Sondang Silitonga, ruas Mersasa Halak Nasida Maringanan di Premier Park 2 Blok O nomor 10 Modern Land Tangerang Wik Saplonom NRJ 24 Sada Pitu Opat Walu. 10 Sada Nasorang nunga di basa-basa Tuhata Sada dana bawa di keluargani A Amang Willy Fernandes Sinaga, Inang Oktriani Juliana Pardede, na di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024, Wik 10 Sia NRJ 10 Pitu Sada 2 Tolu. B. Amang Francisco Wiartone Simbolon, Inang Anggi Novita Sari Simanukalit, na dari Rabu tanggal 10 Juni 2024 Wik Walu NRJ 22 Sada Opat Walu 5 Hipas Dodak Danaki Rabdohot na Torasna. 10-2 ruas Napida Mamukka Sadarion Minggu tanggal 20 Juni 2024 Nungapida Huria keluarga A Inang Pika Enrina Simarmata Rak dohot sahalak yanakonna Sianwik Sapulalu tu HKBP Simantin Resort Simantin Distrik 5 Sumatera Timur. B. Amang Abdiner Simanulang Inang Jumlia Rameka Tampubolon Rab dohot tolu halak yanakonna Sianwik 35 tu HKBP Parbotihan Resort Onag Gajang Distrik Tolu, Hubang. C. Amang Situa Andi Yusuf Martua Siahaan, Inang Yeni Oktaria Sigalingging, Rakdohot Opat Halak Yanakonna Sianwik 20 lalu, Tu HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, Distrik 10 lalu, Jabar Tengdi. 10 Tolu, Honaruhud, Parmahanion, Dohot Pamicangion, Mamukka Sadarion Minggu tanggal 27 Juni 2024, Honaruhud Parmahanion, Dohot Pamicangion, Do Amang Beni Pangaribuan, Sianwik 10 lalu, NRJ 10 07 walu, Ala Manadikon Inang Pika Enrina Simarmata, Rak dohok sahalak yanakonna jala marhasohotan muse tu na asing. 14 ucapan selamat. Full timer perhalado dohok sude ruas nihuria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh
dohot ulang tahun pardongan sarepion tusude ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan mingguan anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala togu haporasiaon di bagasat Tuhani. B. Tusude akka ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dileot tuhata hahipason. Songoni matiting di minggu ta sadarion dia katiting naso di cahahon boy ma di caha di buku acara digital moladong akan hurang takas di panuratonon doho di pajahon boy ma di patakas tu perhadadu di wiktabe manang tu sekretariat ni gereja di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tuhata ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang perhalado doho ruas lau patu pahon aka ulau di huriai bain sangap di guarni tuhata horas. Tabegima ede pujian sian kor ama festival.
Maredde mahita siabuk kwede 730 sia ayat sada dohot udutna uhut papunguhon pelia sada A sada B dohot paduahon.
Kami ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima na mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluhu na manginang. Tani Tuhata mamakulingi hita di minggu paupaton. Dung Trinitatis. Sadarion. Mamakuling hita ganup na di bagas coroo doha kadongan narap datan ang marsaur siyang ganup ingana mo nabi tersurak do di pesalmen 107 mamukas yan ayat 27 saharo di ayat 22 manak mata pehut-ihut songono mahatana akana tua marparau tu laut akana marbuniaga tu akalau bulun di idana sida ma akka jadi-jadian di Jahoba dohot halongangan akana binahenna di bagasalung dungi makuling maibana jadi hehe mahaba-haba gabelam tiboma akka galubang nai tokin manaik nasida tu langit, tokin tua nasida tu akalung. Malala maroha nasida di bahen hinamago. Moror do akka nasida jala lalo-lalo songon permabuk. Jala terboduk do sude habisuhon nasida. Dungi jojo manasida tu Jahoba di hagugutan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai di pasohok ma haba-habai gabe mardemak soma dohot akka galubang nasidai jadi marlas ni roha manasida ala naukso akkai dungi di togion ibana manasida tumuara lomo ni roha nasida ikop pujion nasida majahuba ala asini rohana dot halongangan akka nabi nahenai tujolma manusia jala patibulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa olak nima sahakna ujahan ni minggu ta do bason jauh-jauh tu Jahoba di hagugutan nasidai molatu hita jauh-jauh tu Jahoba nang di hagugutan ta inangamang makatai do turpukot taringot tu galubang namasa di ngoluni colma akka dia ma galubang na buiro tu hita nuaing galubang gombaran ni hamaolon hasosakon nabue mabahen marsak madate hapusohan lakola behosa-hosa buido gabe malitondi dan mungkin buido gabe pingsan galubang ni ay gombaran ni hamaolo ni nang dingolutta bodo masa bodo galubangi masa alan diri tasandiri alani ugasan alani sinadongan bodo masa galubangi hamaolo ni ala pangalaho ni amata ala pangalaho ni inatta nasodenggan manak pangalahon yak kadak danak gudang galubangi boy di ngolutta mangihutot terpukon ditangi Jahoba do akka na mangadu pigalubangi honi tutu molwadong galubang di ngoluni jolmai songo parpesal menor di dok juju manasida tu Jahoba di hagugutan nai wado ya hita juju rupe hita tu Jahoba muladong akka nama saha maulo di ngolut taun
manang tahilalaro pi alus di bai jahu batu hitan wain so tunggu terpodum Tuhani sona dia pistel nakingan apalah satu hidup itu hatta Yesus terpodum di parawi di naroga lubangi banunga mago haporsiaon ni sebagia senasida adidok guru paso buom muna mahita mago kau nak dia pistelida aina terpodum di bana duk taripar ditawi dipudi ni parawi tu kapudina memang tumabu modom dipudi ni parau malu di laut alaya di bamang marhubas di kepulauan on 1,5 tahun di Kepri jadi mulu di Juli bahudul pukulan yang baki terasa do ti banoni tak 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 alaya mulu dipudi saya ada holan buti-buti budo modo hodok iba de sido mudo huduk ni do tenang betul tapi di julu ngamal lapak-lapak do obaki ala-ala dipudi do iba gabe buwe sasongon na diayun ujung ngasinok bawaman way ngake molo sinok Tuhani HP hitang agudang akka permasalahan tadupi marukil taku boto anggosonau tersentuh do bigarin asal pujuk panggodo sahala ruasta markua kamu amang niku anjal surapida mang bahasa kopida kamu naswarong gulaumu adong gua mang tinggal dulau nami dua rulaumu marbengkel lo ji merdala dulau ni merdala dua mang alai tahun selam naik go dibain ongkos dibain napunasai tapi kekebutuhan alam gudangin nakang galubang gon sada may siya tikting naking ikomulak tu na pasugid dangalan ni losok nga alay kiada mambahen naking guarda di sitar surat lo bere sa upanok no ti manasida jahadulong mondo di hutamang mamereng di sima mang pinaroh aku dak pola jol manalosok gimana alay kiadaan luar biasa dong. Tapi mungkin adong gua kegalubang nasongoni alai torus tanunuti. Adong gua nama bain pilihan-pilihan na. Menghadapi gelobangi terus do mengalului solusi. Manang sok beti. Diturpukon dilului na turun tulau tido solusi. Anung nga dibereng o bahi matsagugu galubangi si pata mabanda sida nakok tugijang dohot turun bagas tulungin na malulungin na berarti inganan na matse bagas di laut ay lauti kadang datari ternyata tong gusong daratan ni arong dulu nga arong dataran na arong na matse bagas alay marisi aik sarupa do sudino ni pacapatot tugijang pacapatot tutoro idok jauh-jauh do nasida tapi kiri maju ka manginang muloro galubang itu hita itu takang gua matau nali Tuhan paua marohana barong muna sungoni ba berkang nakin dahon RPP sada itinggal hong gelenga doh inatana holam mangyahi manguli museh itu kan naking luar biasa di nabanguli bayang go di perjanjian ini kan dan jadi sirak so sinirang ni ini dong orang go lakata dah natari padupul hono iso marpapak-papak guna sida hubain alai doh do tau jami tai dotong jiu nang rupuhamu jami tau kula tuhamu doh do tau jami taun tuhita sudion bohado tahilala depi Tuhani manangihon manang sinok gomodum porsia depi hita di mana tadi hilala roha ikut porsia do hita di si dia kagalubang na ta adopi
luar biasa do diturpukon. Dungi jauh-jauh mana sida tu Jahoba di hagugutan nasidai, jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Iron sada jawab pada nak tuhitan wangak kamanginang. Dak terpudum molutuk pesanga sa sona so diberek Tuhan hita pakilala atta doi. Alai siludu ibana mamereng akkana masaina di rohami amanginang. Dibereng go. Alai kon naolo do hita maju ibana jala marhaposat ibana. Jala naolo do hita mamaritahoni di tonga-tonga ningoluta ido nau pinamasa di parpes almen. Pengalaman pribadi, pengalaman ningoluna. Tentu naung gudanggo galubang ni adopanna. Ubay boy no ni di bahasahon, di suraton. Songoni do nakitaon. Buru suraton tay. Manang mabain diare. Mana catatan-catatan singkat. Nido, molo diare nang naci subeon alai catatan singkat itu maksud tu. Agami mekkelinat tadi jauh ni tadarok perhati Indonesia mat tahun narohana. Gawe heran haci subeon do dido inna bah. Ayo dah ya perjami tahun diberengin atta di benar rao di natat to. So napas do berjami tahun di narohan narut conotikan. Nido. So nasala dotik ninna kan pinatikos muse. Ayo tabu nada nama setangyangan onak Ada datung na itorong nyakal lay batong. Jaladang na itorong nyakal libe mana kan? Masih tangyangan, masih haholongan, masih tugu-tuguan di bagasak kolong. Gabi do datung galubang ida. Kota Jesus nakid dia bistili julu perjulu do masalah diselesaikan. Soho sip ninna tu galubangi dungi pe jatoe mamuse akasisiani. Bahasa dong marhapor siau kamu. Anggui beranak perjulu masalai tanganan. Itu ribana do perjulu pastapan. Manang dana hinga hacitan perjulu asih foto hodop. Nasongo dia do nasi berek kodo dalan. Ngaluk kami ni pak mi ninna karupani mostop ati-ati nala di berek tinggang. Dang titor di daoni. Bidu bah ayaw sa vingo do tigeleng. Nabohame hudul-hudul lang merdala no di tongan nyalaman baruk sipida manabrakau sipida do tung maci-haci do larapak idna buti alai roma inuku itor di haul wow dina hacit dinna dak pitor dilutung na manabraki duk pedi daoni dang busong nida nanget-nanget ninna oh lo tahin naroha makan yang gue menangisi ingat sation dan di persipida itu robuhanna kita berakkuan aku maduk buti masa petangis ninna anggo dipamena go nama sai dukoni pediakupi akan aganggu rohai doh na bermasalai sadam itu di pendidikan luar biasa doon molo di haguruon kaniro kan metode didaktik sanhata didahe mengajar di dalam kalos mengajar mangaleho pangatusion tutong-atong ani ngolu ni jolmai ido tong na pinamasa ni parpesal menon aka amang do inang gudang galubang di Portibion alai hatan itu hanido na mabain pasonakon saluhutna songo dia do dalan ni dinaung roakas nasiduru ni Jahoba laho mamaritaho barita naulitu lia Portibion nak satu hita babagak ko nakinged deni punga namanya ke tohor tayak kamanginang mulu di badan HKBP jarak go martopak ala hininggo hita ala spontano naking martopak kamu gitu dah jarang go baling go sai di rimang-rimang di bagasar rohana do amak tahi Jahoba bagak ngede amak tahi bagak ngai tidak akan mungkin jadi artinya nang dohono di si hasil tidak jauh dari persiapan itu toh mengeradi nak punganina Maria pe mengeradi doh menakikan toho do nang bagak betul ngede munai
asa mangalio gugu punga namai pe luar biasa do. Luar biasa do dah. Artinya kobarkan sending, kobarkan barita nauli. Mula-mula hulak pio nak kamang doh inang nung 100 tahun HKBP macalo barita nauli na binoan ni. Akka perbarita nauli naso halak Batak. Nung ngagodak pasu-pasui nauk tajalo nakpe mangado bigalubang do huriai. Songoni nang ngulutai. Sonari matikina marutang gohita. Songo bangso Batak marutang gohita songon HKBP. Biru dah. Bau nang ulang majalo barita nauli tok kita. Mando hono ta ahita marsai do pe masa terlau mar barita nauli. Tu luar songon di tahun nombor hak 12 perbarita nauli tu Afrika pinabor hak ni HKBP. Kalak Batak be wor hak tu Afrika. Ya masa terlau dau gudang go besi hubasa toho. Sending ke dalam do sending tu luar. Tapada hingga dirita huhut ta barita ko barita nauli. Ai didok ai hamudu surat ni Kristusi. Gabi di jahalak, oh akan apa soni Tuhan, anak itu Tuhan nang macalo pasu-pasu, ido di turpukona hadidok, ikko pujion na sida majahoba, ikko pujion majahoba ala asin rohana do halongangan akan abinahenai tujol mana minisia, halongangan do, dung ro barita nauli tu halak Batak, lam argado ngulu ni halak Bataki. Masa doak kena menggaris jol mana jolu ala dijuji. Adong guna masa gabi hatuban. Ida dong idok pertangga gonop kan. Anggo di bagasat Tuhani dang adong nagabi hatuban. Anak itu Tuhani do hamu. Kolak kami do hatuban ni Tuhani. Hamba Tuhan. Hamba Tuhan. Anggo hamu anak itu Tuhani do. Anak itu Tuhan pewaris di harajau ban wagijangi. Nang manada madai asin rohani Tuhani HKBP niasian ni Tuhani jiko sadala do hita sudi isi do memikir honon lah hopar burhani son hita edeta hatata rohata sinadongan nan leon ni Tuhani tu hita dakula nariko di hita ya kamang do inang ingot tamu sebagian siani akan nang nyomomunai milik na punan yang kadang atta doy. Asa tayong be. Hola si panganon na tapangani garupa hari pe iru na tabutuhon. Oh pakyat tay. Mungkin budo ro kala madok ayaw do mangaluluya hola diaw daong. Di pasahat Tuhan itu hita inak pakyot ta doy lau mangarado ti portibion do akkadong ajolma. Ngulumar lubar songoni ikonau do totusu sado portibion. Sapala no komo hola diau don busuk guyak kamang do inang. Lewat do sudi. Mago do sudi. Salpu do pangkat, salpu do hamoraon. Salpu do nak hapugusun, salpu do nak sahid. Alai mulu adongi. Tapake do tong makaholongi dongan. Dohot manada Tuhan asa bui torok jol mana malua sian galobang ni ngoduon edu dah dak pola se tersehe bek talian ake tu dongar rupani kola roha petaleon pakatayota menyemangati mamuladuk si benot takkan asing tawain jala tu dia portibio pe itak ni natolak bo pikiran roha do gugu ati-ati tai na ni leon ni Tuhani iko pakyot tamai asa malua na mga dopi galubang ni lauti gudang galubangin mga kamang do inang narkoba taingot joya ke mengerikan be judi online waing sampai de baino puyo purs do surat pastoral asa jamot judi online mabesi ga jolma ala dak kula judi online mabesi ga jolma kan juji siga rupari pe molholani do diula-ula sega do
Anggau tigas-tigas cuma dok toka pangarato, anggo tunggu nomor juji hita tu pangarato anon. Lu je siang malam kereju, ay galubang gue siang malam manuru kobun. Jalan mulak manugut, alay ko pabloko no mai, bata ko na mamulak bah. Medo bah jelas-jelas dui. Anggo sunan yang mangulu do denggan natasarihon. Itu kan? Songane deni parede kan unang marnalo jahoinang pai mahonau di borngidi kan deni pangarat tadi molo leleng pemulahau o aleinang ringgas maho mabuka pitui nak pe sudah pe marni peho lo jan si malolong mi marbo habahe no ma ninna kan ada kumanuru ko parede borngi doa winai mana aleinang mulak martonga borngin jala cocot mulak manogoti jojok martaunu dan inna jojot manuru kobun ido artata di tano si Lebanon ninna unang marna luza ho inang mabuka mangukap pituina wong aluje mana kareju marjarumut do peinat tadi jabu kan galubang gon adilang yamang gari ruamak tu jabu terroi nang tur marjarumut buama ngagalubang di perkarejuan ngamudum somodum sa musi di jabu galubang na doras akan ngangiri do enak sotabo tur pasangat tai dilagai komedan na nakin di kantor. Nasotabo to nakin di fitna dongan na imana di dalanan. Nasotabo to di mana di lialeai. Habis saat di jabung se tong dang dinggap pajak kota. Saru pada dan makan na jolo do holan ama na karejo. Ina pinwai ngatuk kusambutot do dah. Makin dalam galumbang ya tong. Nakula disambut pinataru nakula sa pitu. Dah, perlu lo kamang inang, ati nai nama perpudi mamereng ibana. Ayo murtab dak tabo tu dah. Borhat dope dorgis sejabu. Hape no bari terang asing, do dak danahi. Bamulubui patapataru tu pitui. Ayo lo di pataruhua maksili tonga suku kau mainata. Nido, kunido, inatta besongo nido, tripla orang tu labungi bay, dah, bebe minum mak, dah, baru dok mau se, Tuhan memberkatimu, ay tersonang waktu, nak pegudang galubangi tersonang go, bador hamu inang agui pataru amat kamu tu pitu, sonang guamu, lau kariju. Au pesonang gua, na Paulo suhubigiru si pata. Ayo kahita bawon, ala konsentrasi kadang mengalusi dari sapik tahitarang langsung dengan kata-kata tawain. Ujungnya sejuk maruhan dak dana hido inata. Ala memang berbeda do molo amat tas hali konsentrasi akabawa itu perbedaanna. Batu sido terus fokus. Dia mulai gora pe olo. Anggoina do, bayi makin lebih haminang. 10 no makataya kaeda di sampingmu. Eda. Omma deda unak pabuah atas fisik. Omma salima doko sudio. Molo Jupang di pesta, Jupang di dia nang gudang di Balerong inna. Balerong pertiga-tigaan ni. Ada warri. Lagi. Doh panulakan di kopi makatai do idana sada idana dua idana tulu 10 sale makatai alai bodoh di pajosor hamu inang sudi hataon dak pilih nago saotik ima kemampuan ni ina bisa menangkap multi kemampuan manedot sudi kana masai makatahoni pibu itu danga dok pilih nago sadai ima kelebihan minang begitu dah. Alai bodoh mabuan na denggani, bodoh mabuan galubang. Akan itu? Itu dah galubang kono aing sa inat teh ulah mangalopai, sangona jujur daw di jabra ko to mangalopa. Di se ulah naman jado kerjuk ke baninata. Mangan.
Hera tu sikau dua terus. Alas saya utangnya aku mai mana? Dia tunggu lakukan tu. Kimudo mula sa ubereng bis martangnya ngi daw ba. Lama tu ahe paso dinataw. Asa siarong dong aku. Nang itinggal ko nao. Bedu ba? Toh din na. Serius deh. Luar biasa doh. Kemampuan. Alai bodoh gawe galubangi. Kemampuan munainang. Ai bodoh dula hamu ulaun. Dak kolam mabigi ulau 10 salimang ula. Dia macam tona. Digalai hamu do aik mangalopa. Iba kamu do sitrika. Mangulu do mesi cuci. Kau mak. Lu saya masa pilih mana pun hamu. Tokinai majomur pakaian. Menaruh danak. Ala sipata polu suhu bere kami deh. Dia mau ke amat tabereng ida. Dak kolak kereju te kereju. Merudak tolak kita membantu bau nak tatak kaki makai natai. Aku sangat prihatin dengan begi. Adong kena nabarani amat tam amas tapi natana. Partu polok kudok kuna tuari tegas. Molo barani manangisi ama mamukul natana. Hati-hati, berarti barani mana memukul inong ngado ibotona. Molo barani perpuan mangaliaya matana, berarti oleh mana mangaliai ibotona doh amonga. Itu dah. Tigas duit to. Unang saya tetap bayar ke galumbang. Aku laro di lebuk tak amat tay lebung muinang bang amoliate kan. Pasku kamu akai nang nambah baluan wai. Duk suarong akamatay. Lungud dukan inang. Natabi di ngulu na ripan sipata marbada-bada. Lungud dukan. Waduh toho do. Susungo sa sudah lusia mudo. Asarong jubuk tito alahon. Bicang ngulu niya kamatay. Asarga tong ibain. Ino tong. Waduh. Lungud do. Amat talang mabalupi. Baru sukunok ko tong. Waduh amang, lungud do kan? Alani bican adong, bicar rapita. Unak saya tetap bayar ke galubang di rumah tanggai. Akatangiang do holong ima, kamang do inang. Itu tadana hita na jonok tutuhani songon na diturpuko jauh-jauh tutuhani. Tang jauh-jauh tu na asing. Ujung agabi bu mahita madok songon edetay. Nang gumalu canga kalaut, nang rope halisuk sungi, lau makaropot solumi. Molo Tuhan perhata saut, madok hatanai ko saut, saya saut doi, saya saut doi. Saut do malua. Saut do lubang. Saut do. Nak kita upe lubang go. Tajuma Tuhani. Tajuma. Jala dia lusi do hamuak kamang do inang haang di pinaribot. Tapasahak matibana. Ngulutai. Dia lusi do hita. Alay mo lo cerita korra. Dakula masuk termasuk kahon. Alay walami do natwari. Saya mertupul hubukka mahapi kudang hubukka sama sekali. Bamak tuha bodo hartaku. Bodo dong aku makatayan do manangis be. Itu sudah wilayah bidang bui biawan nona subuh berhubung ke mem. Berputus betong, tang berhubung ke sama sekali. Berhubungan mah tu panukangi, dinganan nak anggap sangat sanggup memperbaiki. Hulean sampai mernomor antrian doa, ulah peringkat ton, alaton, upaima, angasi gaun, baik konlok tuluar di son ibe kon jamok di batu son. Barang bui biar orang ngaburato ninna. Mengaburak betung deng bui pangulu biba. Betul-betul udang bui mangulu. Aku bom mamula hon niku bom mamulak. Ngaso pikir-pikir do inata adinga malu duang getinion kan. Alay jujur bah mertangyang gawa. Batuhan hana mapakyok kumakatai do akadongan na hinaholong ami. Jujur terjadi dong. Ngamulak. Hana mapakyokku. Mula manopo akan na hinaholong amek ko ipakki do dalak kubuti. Suhu boto alamat. Suhu boto akan na masa mula swadongi.
Mang nabuha man sugut hubuka pakin na badingga kian. Be dua pala happy pabon ni padito Tuhan ni nama ke. Pabuao do ayalak ni Tuhan ni doi. Laho mamakulingi iba sabuy pakeon sa mek ni mek na dingulutay asaga bebuy habauran ni pasu-pasu. Itu ba? Edit era teknologi okam lo sarong be kasukot do amang. Bari darang botoon siulaw dang binoto ay sinipad doi. Ay nani pasu-pasu di Tuhan doi. Terjadi. Oh nasongojol may harotong hapione narohakku. Butuh istirahat. Itu toh. Kita pe istirahat kita dikina kamanginang dah. Nangala rikok nyaka rocking nyaka narikoton gabe toruso taboto meradian. Yau yaru dipaingot amuk kunyan nahudulan. Dibere ngau mersahit. Ayung nak sesudi paksa hapi yau sungo pedita sungo subui ngolosohu lala seherana mati du dagiku. Ala dipaingot dah sewingot dui. Jaga gejang kupitiki dalenammu marhubas. Nong nama lu Tuhan imam bain ingot tamu pabadiaon hari Minggu nene kan. Asa butul ladang narik kotola di Tuhan ini nih. Narik kot dihita doi. Ay terbatas tu pertibion ikon adong ku tikina mangaso. Songon itu nang ngulutaw ni kon adong ku tikina mangaso. Tikadong galubangi tarik napas satokin. Ujung galubang. Tajo Tuhani ujung ngajupang ma ala bohon ada meyon. Sauk madingulung wakka manginang. Terpasu-pasu masudi akka ulomu. Oke. Kaya nakon, pahopu. Akka na mangaluli perkerijuan Jepang mak. Na terpaima di paran ba terpasu-pasu ma bortian nyaka dainang. Na terpaima di sirokak mitodi ba Jepang mak. Oke, kadang aku na poso. Jepang masih rokak mitodi munada. Mulodung Jepang lapor hok kamu tu badita silitonga doa ka badita taison. Ase tertabam bertupul. Itu dah. Jauh pangido di mulodung bertupul songono tauni hubungi hamu au manang naboha par rumah tanggaumu. HP hula sada du sifat adak sudi HP marningot. HP jelas dui haduan dong adok 1 tahun pabuhamu manok songo dia par rumah tanggaumu. Di konseling gue tong ni hatani. Alero ngunat tuari pabuahon dinggado keluarga nami amang sinurona pinahan gabe na niula inna. Balas doro hakad di si. Bama mulu didok sirang amahami amang inna. Be. Sirang bohado nimmu. Dang jadi sirak so sinirang ni hamate. Unang mapa murah-murah upadiran-irang okamna. Tolonglah. Argado hamu di Tuhani. Argado keluarga munai, argado hita sudi. Targahom mak keluarga tabi dirita nangulun. Unang marmiam-meam. Margai boy alai unang marmiam-meam kan itu kan? Mulu margai dalam arti canda boy do. Alai ko berengotar tok-tok Tuhan rapok kita. Tuhan rapok kamu amanginang. Tuhan manugu-nugu kamu. Tuhan paluhok kamu songonna. Mardala di lauton. Ima buat kamu tu bagas munabi ulam muna sadarion nak pakka ari marsogot tiurma perdalanan di pasu-pasu Tuhan ima musudi amin martangi yang mahita ali jahu ba mauliati rohanami diho ubigi hami do perdalanan ni perlauti nama ngadopi galubangi di jauh doho di paluaho songoni manak kamyon hujau hami hotutu asa ingot tami molo masa peha maolon di keluarga namibi di ulaun namibi di huriam manang di dia pehami ho matuhan namango dihok kami mangamudi hok kami lamar gugu hami pasang apoko songonidok nyatam mamuji ho hari-hari ai Tuhan perholong si hok perluhutan si palua hosa nang ngulu nami pe
alas yakodoi Tuhan marhite-hite ho jala marhapatea tuhoma dinamula nepe hami marsirang siap baga coromon pasu-pasu makamanami nanamion do hangi pinaribot di padalanan do na mangudutiak kaulaon nape pasu-pasu nangakadongan nami na marsaur hamin maiksaning aran na sidabi di obason songon yak karuas ni huriam di nganan na marragami iring-irik tanga-tanga mak ramoti mangudu na sida postorohanami disi mga saon Kristus Jesus parholongi napademakon galubang ni tawi do napademakon galubang ni lauti ibana do napademakon galubang ni ngodu nami gabi margugu hami humosa mangulahol lomo ni roham mauliati madiho Tuhan amin. Uhut kita papungu pilihan bahen tu pakta tu keluarga ni amak situa jaksot tabunan nahinan mared de mahita.
hidup Auduti. Piliato tuadu pani di bata martang yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dingga do na sa ulibasa na mauliutus ko pasatami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa ho parasya kami pilihanon pati bulok karajamu di tonga-tonga ni Kuriam doho di Portibion bukai marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni sile oleh homi tu hami asalam girgiri kami madok mauleati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliamanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu sayro maharajamu say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sedarion hanguluan siap hari sesa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan na merdusa tu kami unak kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homadamena tutodim.